Leha. Oh. Lu kenapa, Bang? Udah, udah. Bisa pikirin nggak ah? Dah, duduk situ dah. Berapa ya urusannya lah? Leha, leha. Enakan leha, leha di sini. Agak bang, masalahnya dia udah sama orang lain. Ayam tinggalin. Nah, namanya yang penting sama-sama sama orang maunya mau sama. Mendingan lu mikirin nih, ngecak buntut nih nomornya nih. Batu, batu bagus batu. Gua aja mau gak? Batu. Agak bang, masalahnya ayah tuh udah nungguin dia bang dari kecil bang. Sekarang dia diambil orang gitu aja. Ya, elah leha Oke, doang. ini lu balik nyamuk. Itu Agak bang, udah ini ayah. bang apa ini? Ayah mau mati aja bang lah. Makan aja, makan, makan. Minum. Makan apaan Eh, bang? ini nasi nih. Jangan bang, umur masih panjang. Lah maksud lu apa? Lah, apa ya? Ya, masih banyak. Ya masih banyak. Iya bang, tapi susah bang, lupainnya bang. Dia tuh udah dari kecil udah ada cakep banget dah tuh bocah lah. Emang bocahnya kayak gimana sih? Ya kagak tahu dah bang dah, udah kagak samanya lah. Ya, ngopi dulu dah, udah. Ya, Ngopi, kita pahit, dulu semuanya aja. pahit, Ngopi Bang. Ya, ya. Kopi tubruk. Ngawa aja lu bang ah. Udah pernah ngapain lu dah? Sana lah pergi dah. Pulang dah. Yuk, kita pulang yuk. Ayo. Nggak tahu apa, air lagi sedih. Asik ya. Yuk, Gua pulang. teriak bang leha. Agak, gua pokoknya udah nggak mau, gua ngelupain dia aja. Kita tinggalin sendiri. Yuk. Jangan jangan pada pergi di sini aja. Nggak Ini tinggalin barang-barang. sendiri di situ. Iya. Abang emang lagi sedih, Bang? Agak, gua lagi gembira ini. Ayo. Bisa nggak? Tuh mukanya sama soalnya, Bang, kalau sedih sama seneng. Iya, emang begini muka gua dari dulunya. Terus Ini gimana? congnya lap dulu apa? Ya, sabar. Udah bang ah, udah tahu apa gua udah sedih banget ini. Ah. Leha, ini apa Leha? Tega nian kau tolak cinta abang Leha. Siti Juleha, anak Haji Madu, cantik rupanya di balik kerudung, bikin hati saya bingung, pikiran melamun. Seandainya dia jadi milikku, ku pastikan dia bahagia selalu. Namun sayang-sayang dia kini milik orang. Siti Juleha, gadis pujaanku. Cantik rupanya, baik hatinya. Namun sayangnya dia bukan kekasihku. Siti Juleha, anak Haji Madu. Leha, dari kecil lu gua incer Leha, udah gede disamber orang Leha. Siti Juleha, anak Haji Madu, cantik rupanya di balik kerudung, bikin hati saya bingung, pikiran ngelamun. Seandainya dia jadi milikku, ku pastikan dia bahagia selalu. Namun sayang-sayang dia kini